א גוט מועד, טייערע חברים ידידי השיעור. מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף ב', עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. די משנה האט אונז געברענגט א מחלוקת. סוכה שהיא גבוהה למעלה מעשרים אמה. חכמים זאגן, ס'איז פסול. רבי יהודה זאגט, אה, דאס איז א כשר'ע סוכה. די שאלה איז געווען, וואס איז שיטת חכמים? פארוואס האלטן זיי אזא סארט סוכה איז פסול? וואס איז שלעכט מיט דעם? okay, ס'איז העכער ווי צוואנציג אמות, וועמען שטערט דאס? און אויף דעם האט די גמרא געברענגט דריי שיטות. רבה האט אונז מסביר געווען, איך מוז קענען זען מיין סכך. די תורה זאגט אונז למען ידעו דורותיכם, די סוכה אליינס מוז דיך ארויסווייזן, מוז דיך אנערקענען אז דו זיצט דא אין א סוכה, איך מוז קענען זען מיין סכך, ביז צוואנציג אמות קען איך עס זען אלעס פיין און וואויל, איך גיי העכער ווי דאס קען איך מער נישט זען, פאר דעם איז דאס א פסול'ע סוכה. רבי זירא זאגט ניין. די גאנצע געדאנק פונעם סכך איז צל, ווי די פסוק זאגט אונז וסוכה תהיה לצל יומם בחורב, איך דארף האבן שאטן פונעם סכך אליינס. ביז צוואנציג אמות, איך זיץ אין מיין סוכה, זיץ איך טאקע אונטער די צל פונעם סכך פון אויבן. למעלה מעשרים אמה, זיצט ער אין די צל פון דיין ווענט, די שאטן פון די ווענט, און פאר דעם טויגט נישט אזא סארט סוכה. רבא קומט א דריטע מהלך, ער זאגט ניין, די תורה זאגט אונז בסוכות תשבו שבעת ימים, די סוכה דארף זיין א סוכה וואס איז נאר געמאכט פאר זיבן טעג, א עראי'דיגע סוכה, א פראוויזארישע זאך. אז דו גייסט בויען א סוכה וואס איז העכער ווי צוואנציג אמות, מוזטו שוין מאכן א קביעות'דיגע זאך, דארפסט האבן foundations, מוז זיך האלטן, און דאס פסל'ט די תורה. און פאר דעם צוואנציג אמות און ווייניגער איז okay, העכער ווי צוואנציג אמות איז פסול. איז זאגט די גמרא יעצט, כולה כרבה לא אמרי. אונז האבן דא דריי שיטות, פארוואס זאגט יעדער זיין אייגענע מהלך? גייט די גמרא יעצט אדורך, און זאגט די גמרא אזוי, כולה כרבה לא אמרי, רבי זירא רבא זיי זאגן נישט אזוי ווי רבה, ווייל ההיא ידיעה לדורות היא. די פסוק זאגט אונז טאקע למען ידעו דורותיכם, אבער נישט וואס די תורה וויל אונז זאגן איז, אה, ווען דו זיצט אין א סוכה, אנערקען, זע דיין סכך, גארנישט צו טון מיט דעם. די תורה וויל דיר נאר זאגן, געדענק ווען דו זיצט אין א סוכה פארוואס דו זיצט דא אינעווייניג. פארוואס? ווייל די ענני הכבוד. למען ידעו דורותיכם, דאס דארפסטו געדענקן. אבער ווי אזוי מיין סוכה דארף אויסזען, יא צוואנציג אמות, נישט צוואנציג אמות, דאס לערן איך נישט פון דארטן. די זעלבע זאך איז אויך כרבה. רבה וואס ער איז אויפגעקומען מיטן געדאנק איך דארף האבן שאטן, פונעם פסוק, אויף דעם זאגט ער ניין. כרבי זירא נמי לא אמרי, ווייל ההיא לימות המשיח הוא דכתיב. דער פסוק האט גארנישט מיט סוכות איינגעלייגט, מען רעדט פון משיח דארטן, וואס איז זיין פאר די צדיקים לעתיד לבוא, וואס איז זיין מיט ירושלים, אבער ווי קומט דאס צו הלכות סוכה, און פאר דעם צו לערנען פון דארטן דאס וויל איך נישט. פרעגט די גמרא ורבי זירא, איין מינוט רבי זירא, בעצם איז דאך א גוטע טענה אויף דיך, אויף דעם זאגט ער ניין, אם כן לימא קרא וחופה תהיה לצל יומם. די פסוק פארדעם רעדט אויך די גדלות פון ירושלים וואס גייט זיין, און מען רעדט א גאנצע צייט פון א חופה, און אויף איינמאל טוישט זיך עס צו וסוכה תהיה. און אויף דעם זאגט ער מאי וסוכה תהיה לצל יומם? שמעת מינה תרתי לערן איך פון דעם צוויי זאכן. ערשטנס וואס וועט זיין לעתיד לבוא? וואס וועט זיין ווען משיח וועט קומען? נומער איינס. נומער צוויי, וואס וועט זיין הלכות סוכה? וואס ווערט אנגערופן א סוכה? סוכה די תכלית דערפון איז די סכך זאל זיין לצל, נעם איך דאס אריבער פון דארטן, און דאס לערנט מיך אויס ווי מיין סוכה אויף סוכות דארף אויסזען. כרבא נמי לא אמרי, פארוואס זאגן רבא, פארוואס זאגט רבה, פארוואס זאגט רבי זירא, פארוואס זאגן זיי נישט ווי רבא? רבא האט דאך געהאט א גוטן טענה, עראי, קביעות'דיג, ווען איך בוי עס צו הויעך, דאס איז שוין מער נישט קיין עראי. און אויף דעם זאגט ער כרבא נמי לא אמרי, משום קושיא דאביי. ווייל אביי האט בעצם געהאט א גוטע קשיא אויף רבא. אביי האט געפרעגט רבא, איין מינוט, דו זאגסט מיך מיין סוכה מוז זיין א עראי'דיגע סוכה, דאס הייסט ווען איך גיי בויען א סוכה, אלעס כשר וישר, נישט צו הויעך נישט צו ברייט, אלעס כשר וישר. נאר איין זאך האב איך געטוישט, מיינע ווענט, כ'האב גענוצט metal sheets. אויף איינמאל ס'איז א פסול'ע סוכה? דאס קען דאך נישט זיין. פארוואס ווייל מיין metal sheets איז א קביעות'דיגע זאך? דאס קען נישט זיין. און פאר דעם זאגט ער משום קושיא דאביי, איז דאס געווען א קשיא אויף רבא, און פאר דעם האבן זיי אלע נישט געהאלטן ווי רבא. און פאר דעם קומט אויס, יעדער גייט זיין אייגענע מהלך. רבה גייט אויף זיין וועג, רבי זירא גייט אויף זיין וועג, און רבא גייט אויף זיין וועג, ווייל יעדער האט א פראבלעם מיט יענעם, עפעס קלאפט מען נישט מיט יענעם. פיין. און מיט דעם גייט די גמרא יעצט ווייטער. נאכדעם וואס אונז האבן דא געהאט דריי שיטות, גייט די גמרא יעצט ברענגען דריי מימרות וואס קומען אלע בשם רב. און רב זאגט אונז א לימוד אויף די מחלוקת וואס מ'האט געהאט אין די משנה. לאמיר זיך דערמאנען. די משנה ברענגט אונז א מחלוקת, סוכה שהיא גבוהה למעלה מעשרים אמה. חכמים זאגן, פסול. רבי יהודה זאגט, כשר. פרעגט די גמרא אזוי, כמאן אזלא הא דאמר רבי אושעיא אמר רב, רבי אושעיא נעמט די מחלוקת און ער זאגט אזוי, מחלוקת בשאין דפנות מגיעות לסכך, דו ווייסט די מחלוקת וואס מען האט דא גערעדט סוכה שגבוהה למעלה מעשרים אמה, פסול אדער כשר? ס'איז א לימיטעד מחלוקת, די מחלוקת איז נאר בשאין דפנות מגיעות לסכך, אז די ווענט קומען נישט ארויף ביז אויבן, כ'האב כשר'ע ווענט גענוג הויך זאל זיין א כשר'ע וואנט, אבער ס'רירט נישט אן דעם סכך, כשר איז עס. אבער דווקא אין אזא פאל, אה, דא קומען רבנן זאגן זיי איין מינוט, ביז צוואנציג אמות, פערפעקט, מער ווי דאס, דא ווערט עס פסול. קומט רבי אושעיא און ער לייגט צו איין מינוט, אז דו טוישט דיין סוכה מיט א משהו, די סכך גייט זיך אנרירן מיטן וואנט, דאס הייסט די וואנט קומט ארויף ביז גאנץ אויבן און גלייך נאכדעם קומט סכך, אבל דפנות מגיעות לסכך אפילו למעלה מעשרים אמה איז כשרה. און אויף דעם וויל די גמרא פארשטיין איין מינוט איין מינוט. וואס טוט זיך דא? כמאן ווי וועמען גייט דאס? דער חידוש אז די מינוט דו מאכסט דא א קליינע טויש מיט די סוכה ווערט אלעס כשר, כמאן ווי וועם גייט דאס? און אויף דעם זאגט די גמרא כרבה, דאס גייט זייער גוט לפי רבה, וואס ער האט געהאלטן די גאנצע געדאנק איז דאמר משום דלא שלטא בעיניה, איך מוז קענען זעהן מיין סכך, און אין אזא פאל די משנה קען איך נישט זעהן דיין סכך, אבער וכיון דדפנות מגיעות לסכך מישלא שלטא בעיניה. טענה'ט ער זייער גוט רבי אושעיא בשם רב, היות די גאנצע פראבלעם איז דאך נאר אז איך מוז קענען זעהן מיין סכך, די מינוט וואס מיין וואנט פארט ארויף ביז צום סכך, איז אלעס פיין. פארוואס? ווייל ווען איך שטעל מיך אריין אין די סוכה, איך קוק אן מיין וואנט, אטאמעטיקלי מיינע אויגן הייבן אן אויף ארויפצופארן די וואנט, און די אויגן פארט פארט פארט, ביז ס'קומט צו די נעקסטע זאך, וואס איז די נעקסטע זאך? גלייך די סכך. ווען איך האב א לאך דארטן פון אויבן, דעמאלטס גייען מיינע אויגן נישט ווייטער, און דעמאלטס האסטו טאקע א מחלוקת צו איז עס כשר צו נישט, דאס איז רבנן מיט רבי יהודה, אבער די מינוט וואס איך האב א וואנט וואס קומט אן ביז צום סכך, בין איך דאך יא שולט אויפן סכך, פארשטיי איך זייער גוט, מאכט עס סענס, אקעי יעצט איז עס כשר, ווייל יעצט זע איך מיין סכך. לאמיר פרובירן נעמען די זעלבע מימרא, זעהן צו דאס שטימט מיט רב זירא. רב זירא האט געזאגט די גאנצע געדאנק איז איך מוז האבן צל, איך מוז האבן שאטן. אויף דעם זאגט איין מינוט, אז איך מאך ווענט וואס קומען ארויף ביז אויבן, האב איך יעצט אויף איינמאל שאטן פון אויבן? וואס עפעס? ס'טוישט גארנישט. אדער לאמיר גיין לפי רבא, איך דארף האבן א דירת עראי, דירת קבע. טוישט אויך גארנישט. ווייל איך האב געמאכט ווענט ביז אויבן, אויף איינמאל קען איך עס בויען העכער ווי צוואנציג אמות אויף א עראי'דיגע וועג? ניין. סאו די איינציגסטע וועג וואס איך קען מסביר זיין רבי אושעיא בשם רב אז מיינע ווענט קומען אן ביז צום סכך פאררעכט דאס עפעס? דאס איז נאר לפי רבה וואס ער האט געהאלטן לא שלטא בעיניה, און איך קען דיר מסביר זיין, אויב מיינע ווענט רירן טאקע יא אן דעם סכך, יעצט איז שלטא בעיניה, איז אלעס זייער פיין, עס קומט אויס רבי אושעיא וואס זאגט דא בשם רב, האט ער געהאלטן טאקע אזוי ווי רבה, ס'מוז זיין שלטא בעיניה, די מינוט וואס מיין וואנט קומט אן ביז אויבן, בין איך טאקע שלטא בעיניה. ברענגט די גמרא נאך א מימרא, כמאן אזלא הא דאמר רב הונא אמר רב, ווייטער רב הונא אמר רב זאגט, מחלוקת בשאין בה אלא ארבע אמות על ארבע אמות. געדענקסט די מחלוקת פון די משנה? רבי יהודה, רבנן, אז איך גיי העכער ווי צוואנציג אמות טויגט נישט? איך וועל לייגן א לימיט אויף די מחלוקת. דאס איז דווקא בשאין בה אלא ארבע אמות על ארבע אמות. איך האב א קליינע סוכה, פונקטליך ד' אמות אויף ד' אמות, און דא איז דא די מחלוקת צווישן רבנן מיט רבי יהודה. העכער צוואנציג אמות טויגט יא, טויגט נישט, דאס איז די מחלוקת דווקא ביי ד' אמות אויף ד' אמות. אבל יש בה יותר מארבע אמות על ארבע אמות, מאך עס אביסל ברייטער, אה דעמאלטס אפילו למעלה מעשרים אמה כשרה האלט אפילו רבנן, קענסט גיין העכער ווי צוואנציג אמות. און אויף דעם פרעגט די גמרא כמאן. לאמיר דא פארשטיין ווי וועמען גייט דא די מימרא. לאמיר פרובירן איינזעצן. לאמיר פרובירן רבה. רבה זאגט אונז משום דלא שלטא בעיניה. האט עס א הסבר? א סוכה וואס איז אביסל ברייטער ווי ד' על ד', אויף איינמאל איז עס שלטא בעיניה? אוודאי נישט, גארנישט פאררעכט זיך נישט. און פאר דעם זאגן דאס גייט לפי רבה קען איך נישט זאגן. ווייל לפי רבה איז פשוט קומט די וואנט אן ביז אויבן אדער נישט. איז מאכן אביסל ברייטער פאררעכט מיך גארנישט. לאמיר פרובירן רב זירא. צל סוכה, אויף דעם זאגט די גמרא יא דא קלאפט עס, כרב זירא דאמר משום צל הוא, כ'מוז האבן שאטן, און דאס קען מאכט סענס, וכיון דרויחא איכא צל סוכה. אה דו מאכסט אביסל ברייטער, יעצט העלפט מיר מיין דאך פון אויבן, יעצט העלפט מיר מיין סכך פון אויבן אפילו ס'איז העכער ווי צוואנציג אמות, קען מיר דאס העלפן צו מאכן צל. דאס שטימט זייער גוט. תוס' מוטשעט זיך שוין און ער רעדט, איז דאס יעצט א פארמולע? דאס הייסט, פיר אויף פיר קען איך גיין ביז צוואנציג, ווילסט גיין פינף אויף פינף קען איך גיין אביסל מער. דאס הייסט, איז דאס דווקא א פארמולע? אדער ניין, די מינוט וואס איך גיי העכער ווי ד' על ד', קענסטו שוין גיין ווי הויך דו ווילסט. עיין בתוספות. אבער על כל פנים צו זאגן אז דאס העלפט מיך ווען איך מאך עס אביסל ברייטער, דאס קלאפט נאר לפי רב זירא. ברענגט די גמרא א דריטע מימרא, כמאן אזלא הא דאמר רב חנן בר אבא אמר רב. מחלוקת בשאינה מחזקת אלא כדי ראשו ורובו ושולחנו. דו ווייסט די מחלוקת אין די משנה? יא למעלה מעשרים אמה, נישט למעלה מעשרים אמה, חכמים זאגן ס'איז פסול, רבי זאגט ס'איז כשר. דו ווייסט ווען די מחלוקת איז? א קליינע סוכה, בשאינה מחזקת כדי ראשו ורובו, ס'איז קלענער ווי ז' טפחים אויף ז' טפחים, אבל מחזקת יותר מכדי ראשו ורובו ושולחנו, אה דו מאכסט עס אביסל ברייטער, מער ווי ז' על ז', יעצט איז כשר לכולי עלמא, אפילו למעלה מעשרים אמה כשרה. יעצט כמעט ווי וועמען גייט עס? לאמיך פרובירן נאכאמאל איינזעצן. אויב גייט לפי רבה, לא שלטא בעיניה, איך דארף קענען זעהן אויבן? איין מינוט, ביי אכט טפחים אויף אכט טפחים אויף איינמאל קען איך זעהן פון אויבן? וואס עפעס? דאס איז אוודאי נישט קיין הסבר. רבי זירא וואס ער האט געהאלטן צל סוכה, דאס איז אויך נישט קיין הסבר, ווייל איך לייג א טפח צו אויף איינמאל האב איך יעצט שאטן פון אויבן? אוודאי אויך נישט. רבא וואס ער האט געהאלטן דירת עראי, וואס די מינוט איך בוי עס העכער ווי צוואנציג דארף איך האבן א קבע, וואס גייט מיך אן איך מאך עס אביסל ברייטער, און אויף דעם פרעגט די גמרא איז כמאן, די דריטע מימרא דא, ווי וועמען גייט דאס יעצט? אויף דעם בלייבט די גמרא שטעקן, זאגט די גמרא דלא כחד. דא מוז איך דיר זאגן איך פארשטיי נישט, איך ווייס נישט, איך ווייס נישט וואס רב האט געמיינט, פארוואס טאקע ביי ז' על ז' דא האב איך א מחלוקת, גיי ברייטער ווי ז' על ז', אה יעצט ווערט אלעס פיין, פארוואס? דאס קלאפט נישט לפי רבה, נישט לפי רב זירא, און נישט לפי רבא. און אויף דעם זאגט די גמרא כמאן, לכאורה דלא כחד דאס גייט נישט ווי קיינעם נישט. קומט אויס אזוי, אונז האבן דא געהאט בעצם דריי מימרות, איין מחלוקת אין די משנה, די משנה'ס מחלוקת איז געווען, סוכה שגבוהה למעלה מעשרים אמה, חכמים זאגן ס'איז פסול, רבי זאגט ס'איז כשר, און אויף דעם האבן מיר יעצט געהאט דריי מימרות אויף איינצוזומען און זאגן ניין, די מחלוקת איז נאר אין אזא סארט פאל, נאר אין אזא פאל, נאר אין אזא פאל. אונז האבן געהאט די ערשטע רבי יאשיה אמר רב, אה נאר ווען ס'רירט נישט אן ביז אויבן, אויב עס רירט אן ביז אויבן, דעמאלטס נישט מער קיין מחלוקת. רב הונא אמר רב וואס ער זאגט ניין, ביז ד' על ד' דא געווען די מחלוקת. ברייט ווי דעם, ווייטער נישט דא קיין מחלוקת. רב חנן בר רבא זאגט ניין, ז' על ז' דא געווען די מחלוקת. אה ברייטער ווי דעם, אה עס איז פיין אלעס איז פיין און וואויל. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט, בשלמא דרבי יאשיה, בשלמא די ערשטע שיטה רבי יאשיה אמר רב, פליגא דרב הונא ורב חנן בר רבא. איך פארשטיי ער גייט אינגאנצן א צווייטע מהלך סיי ווי רב הונא סיי ווי רב חנן בר רבא, דאינהו קא יהיב שיעורא במשכא ואיהו לא קא יהיב שיעורא במשכא. זיי צוויי רב הונא מיט רב חנן, זיי זאגן די מחלוקת איז לימיטעד אבער די מינוט וואס דו גייסט גרעסער און ברייטער דעמאלטס ביסטו אקעי. רב יאשיה רעדט נישט פון סייז, רב יאשיה גייט מיט איין מהלך, קומט מיין וואנט אן ביז צום סכך יא אדער ניין? דאס הייסט ער גייט מיט א צווייטע מהלך אינגאנצן, און דארטן לייגט ער די מחלוקת אין די משנה צווישן חכמים מיט רבי יהודה. איז פארשטיי איך רבי יאשיה, ער זאגט רב הונא, דו זאגסט ברייטער מער ווי ד' על ד', רב חנן דו זאגסט ברייטער ווי ז' על ז', דאס רעדט נישט צו מיר, איך רעד נישט די שפראך פון סייזעס, פאר דעם פארשטיי איך ער גייט זיין מהלך. אלא רב הונא ורב חנן בר רבא, נאר רב הונא מיט רב חנן בר רבא, וואס רב הונא זאגט די מחלוקת איז דווקא ביי ד' על ד', אבער דו גייסט ברעסט גרעסער ווי דאס, אה ביסט אקעי. רב חנן זאגט ביי ז' על ז' דא די מחלוקת, גייסט גרעסער ווי דאס, אה ביסטו אקעי. לכאורה וואס כאפט ער אן ז' על ז'? פארוואס כאפט ער אן ד' על ד'? ווייל לכאורה ליגט אין דעם נאך א מחלוקת, נימא בהכשר סוכה קמיפלגי, לכאורה זיי האבן דא א מחלוקת צווישן זיך, וואס איז די קלענסטע שיעור וואס א סוכה קען זיין כשר? לכאורה זאגט רב הונא, איך האלט בשם רב וואס ער האט געזאגט די קלענסטע סוכה איז כשר, אבער דו ווייסט ווען ווערט די קלענסטע סוכה כשר? ביי ד' על ד'. רב חנן זאגט ניין, די זעלבע זאך, רב האט געזאגט ביי די קלענסטע סוכה דאס איז א כשר'ע סוכה, אבער וואס איז די קלענסטע סוכה? ז' על ז'. דאס הייסט זיי האבן דא א מחלוקת אין זיך, וואס איז די קלענסטע שיעור וואס א סוכה קען זיין? רב הונא זאגט ד' על ד' אמות, און רב חנן בר רב זאגט ז' על ז'. און אויף דעם זאגט די גמרא, איז דאס אמת? איז דאס טאקע אמת אז אונז האבן דא א מחלוקת נימא בהכשר סוכה קמיפלגי? דמר סבר הכשר סוכה בארבע אמות אז רב הונא האט געהאלטן די קלענסטע סייז וואס א סוכה קען זיין איז ד' אמות על ד' אמות, און מר סבר הכשר סוכה מחזקת ראשו ורובו ושולחנו, מה שאין כן רב חנן האט געהאלטן ניין, די קלענסטע שיעור פון א סוכה איז ז' על ז'. איז דאס טאקע די מחלוקת דא? און אויף דעם זאגט די גמרא לא, ניין. צו זאגן דאס איז דא די מחלוקת, ווי קליין, וואס די מינימום מינימום סייז א סוכה מוז זיין, נישט דאס איז די מחלוקת דא. דכולי עלמא הכשר סוכה ראשו ורובו ושולחנו. יעדער איינער איז מסכים, די קלענסטע סייז וואס א סוכה קען זיין איז ז' על ז' טפחים. כ'פיט אריין ראשו, רובו ושולחנו, יאללה האסט א כשר'ע סוכה. נאר וואס? והכא בהא קמיפלגי, די מחלוקת דא צווישן זיי איז געווען א צווייטע זאך. דמר סבר מחזקת ראשו ורובו ושולחנו פליגי. רב חנן בר רבא געהאלטן, דו ווייסט ווען די מחלוקת אין די משנה איז? דאס איז דווקא ביי די קלענסטע סוכה, כדי ראשו ורובו ושולחנו, ז' על ז', פונקט ביי די סייז, דא די מחלוקת. וואס איז די סיבה פון די מחלוקת? כ'ווייס נישט. אבער דא ליגט די מחלוקת. אבל יותר מראשו ורובו ושולחנו, אה דו גייסט אביסל ברייטער, דברי הכל כשרה. אפילו חכמים זאגן אויכעט, ס'איז גרעסער ווי ז' על ז', ס'איז נישט די מינימום פיצי שיעור, אה יעצט קענסטו גיין ווי הויך דו ווילסט. ווייטער די סיבה ווייסט מען נישט. די גמרא זאגט דלא כחד, אבער ס'איז דא עפעס א סיבה אין דעם. ומר סבר מה שאין כן רב הונא אמר רב האט געהאלטן ניין, מראשו ורובו ושולחנו עד ד' אמות פליגי, פון די קלענסטע סייז סוכה, די ז' על ז', ביז ארויף צו ד' על ד', די גאנצע וועג אין between, דא איז די מחלוקת צווישן חכמים מיט רבי יהודה אז איך מאך עס העכער ווי צוואנציג אמות איז עס כשר אדער נישט. אבל יותר מד' אמות, די מינוט וואס דו גייסט מער ווי ד' אמות, האסטו עס מער ווי ד' על ד', יעצט דברי הכל כשרה, וועט יעדער איינער האלטן ס'איז כשר. און פארוואס? האט מען שוין פריער מסביר געווען, ווייל די מינוט וואס איך גיי מער ווי ד' על ד', האב איך שוין צל סוכה, איך מוז האבן א סכך זאל מיר מאכן צל, מער ווי ד' על ד', אה, יעצט האסטו טאקע צל, איז טאקע אלעס גוט און וואויל. פרעגט די גמרא א קשיא, מיתיבי. אונז האבן א, אונז האבן געלערנט אזוי, סוכה שגבוהה למעלה מעשרים אמה פסולה, דאס ווייסט מען חכמים זאגן ס'איז פסול, ורבי יהודה מכשיר, און רבי יהודה איז מכשיר און ער לייגט צו עד ארבעים וחמישים אמה, קענסט גיין פערציג אמות, קענסט גיין פופציג אמות, נישטא קיין שיעור אויף דעם, אזוי ווי אונזערע משנה זאגט, כאילו ער רעדט ווי לשון בני אדם, א ריזיגע סוכה, פערציג, פופציג, יא ס'איז אלעס כשר. איז אמר רבי יהודה, זאגט רבי יהודה, חכמים דו זאגסט ניין, ביז צוואנציג אמות איז א סוכה כשר מער ווי דאס נישט, זאגט רבי יהודה איך וועל דיר ברענגען א ראיה איך בין גערעכט, מער ווי צוואנציג אמות איז אויכעט כשר, פארוואס? זאגט ער אזוי, מעשה בהילני המלכה, בלוד, הילני המלכה איז געווען א קעניגין, זי איז געווען אין לוד, שהיתה סוכתה גבוהה מעשרים אמה, זי האט געהאט א הויכע סוכה, העכער ווי צוואנציג אמות, והיו זקנים נכנסים ויוצאים לשם, די חכמים, די גדולי הדור קומען אריין און ארויס ביי איר סוכה, ולא אמרו לה דבר, און מען זאגט נישט קיין ווארט. דו האסט א סוכה, העכער ווי צוואנציג אמות, חכמים גייען אריין זיי זאגן נישט קיין ווארט, זעסטו דאך א ראיה אז העכער ווי צוואנציג אמה א סוכה איז כשר. אמרו לה זאגן חכמים ניין ניין ניין, משם ראיה? וואס עפעס פון דארט איז א ראיה? אשה היתה זי איז א פרוי, ופטורה מן הסוכה, דו ווייסט וואס זיי האבן גארנישט געזאגט, נישט ווייל זיי האבן געהאלטן אז אזא סוכה איז כשר, אוודאי העכער ווי צוואנציג אמות פסול, נאר זי איז א פרוי זי איז בכלל נישט מחיוב צו זיצן אין א סוכה, זאל זי זיצן א הויכע סוכה, א קליינע סוכה ס'מאכט נישט קיין חילוק זי דארף נישט זיצן אין א סוכה. אמרו להן זאגן חכמים ניין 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 והלא שבעה בנים היו לה, זי האט געהאט קינדער, זי האט געהאט יונגלעך, זיי זענען מחיוב מיט א סוכה, און זעהסט חכמים האבן גארנישט געזאגט, זעהסט א ראיה אז העכער ווי צוואנציג אמות איז כשר. ועוד לייגט ער צו נאך מער ווי דאס, כל מעשיה לא עשתה אלא על פי חכמים, זי האט דאך אייביג זיך געפירט ממש ווי חכמים האבן געהייסן. האסט א ראיה? האסט א הויכע סוכה וואס העכער צוואנציג אמות? כ'האב יונגלעך וואס נוצן זיך מיט די סוכה, זעהסט דאך א ראיה אז העכער ווי צוואנציג אמות איז כשר, אזוי טענה'ט רבי יהודה צו רבנן. און אויף דעם פרעגט די גמרא, למה לי למיתנא ועוד כל מעשיה לא עשתה אלא על פי חכמים? דו האסט דא צוגעלייגט נאך עפעס פאר ווערטער, ועוד כל מעשיה לא עשתה אלא על פי חכמים, און מיט דעם פארשטארקט רבי יהודה עפעס, וואס לייגט ער צו מיט די ווערטער? און אויף דעם ענטפערט די גמרא הכי קאמר להו, דאס איז געווען די טענה פון רבי יהודה צו רבנן, כי תאמרו בנים קטנים היו, אויב ווילסטו טענה'ן אז וואס, זי האט טאקע געהאט יונגלעך, אויב ווילן חכמים זאגן צו רבי יהודה, יא דו ביסט גערעכט זי האט געהאט יונגלעך, אבער זיי זענען אלץ געווען קליינע קינדער, ווייטער זענען זיי נישט מחיוב, און וועגן דעם האבן רבנן גארנישט געזאגט, וקטנים פטורים מן הסוכה, אויף דעם זאגט רבי יהודה ניין, וכיוון דשבעה הוו, וויבאלד זיי זענען דאך זיבן יונגלעך, אי אפשר דלא הוה בהו חד שאינו צריך לאמו, מוז דאך זיין אז איין קינד שוין גענוג גרויס ער דארף מער נישט האבן די מאמע. וכי תימרו וועסטו זאגן קטן שאינו צריך לאמו מדרבנן הוא דמחייב, און ווילסטו טענה'ן okay ביסט גערעכט טאקע זיי האבן עלטערע קינדער וואס דארפן נישט האבן די מאמע, אבער נאך אלס זיי זענען נישט מחיוב, מדרבנן זענען מחיוב אבער נישט מדאורייתא און פאר דעם האבן חכמים גארנישט געזאגט, ואיהי בדרבנן לא משגחתה, און זי האט זיך נישט צוגעהאלטן צו רבנן'ס, און אויב וועגן דעם וועסטו טענה'ן חכמים און זאגן דו ווייסט פארוואס חכמים זענען שטיל געבליבן, דו ווייסט פארוואס זיי האבן גארנישט געזאגט אויף די הויכע סוכה, ווייל זי האט טאקע יונגלעך אבער זיי איז נאר מחיוב מדרבנן, און רבנן האט זי נישט געהאלטן. אויף דעם תא שמע ועוד ניין כל מעשיה לא עשתה אלא על פי חכמים, זי האט אוודאי יא געהאלטן חכמים'ס, זיי האבן אוודאי יא געהאלטן אלע דרבנן'ס, און אויף דעם טענה'ט רבי יהודה, אה זי האט געהאלטן דרבנן'ס, איין מינוט אז זי האלט דרבנן'ס איז דאך א ראיה א הויכע סוכה טויגט, אז א הויכע סוכה טויגט, אויב אזוי לכאורה, חכמים, האסטו א ראיה פון דא אז א הויכע סוכה איז א כשר'ע סוכה. דאס איז געווען דא די שמועס צווישן חכמים מיט רבי יהודה. און מארגן וועט מען זען וואס מען וויל ארויסברענגען פון דעם, אבער עד כאן, לכאורה קומט רבי יהודה און זאגט רבי יהודה, דו ווייסט, איך האב דא א ראיה א הויכע סוכה איז א כשר'ע סוכה, דו זעסט, זי האט געהאט קינדער, מען איז געווען מחיוב צו זיצן אין סוכה, רבנן זאגן גארנישט, רבנן זאגן גארנישט, אה, דאס איז א ראיה אז א הויכע סוכה איז א כשר'ע סוכה. און מארגן וועט מען זען ווי די גמרא איז דאס מחבר יעצט, וואס האט עס מיט די שיטות וואס מען האט פריער געלערנט, מיט רב אושעיא מיט רב הונא, און זען וויאזוי מען לייגט דאס צוזאמען.